khe 11ta ni simi oro achuk laimani, chini tak chwng jwngjal nukmani je twi dugo wngmani, abono twiwi chwng tini oro jaga khali, oro jaga sajak twi dugo wngkha, Kokborokno Bengali bai swidi, Bengali script bai swidi hinwi hwnjakmano twi oro phai. Oro jaga mungsa swijak kwrwi twi TBS o Bengali bai de swidi na Roman script bai swidi. Haphano borokno Bengali bai simi se swidi hwno khe abono twi chwng kok tisamani tini. Chini jepha question no chini Roman script tongna nangnai Kokborok ni porikha rogo phano jepha jaga TET wngthung, jepha TBS wngthung, jepha jaga wngthung. Haino chwng tini phailai. Jodi se Kokborok ni Roman script wngya khe no bwswk jora tei andolon kotor khe thanai? Roman script hwnkhe chwng swibani laibo. Nai pore thani bo laibo. Tei English medium background songni bagwi bo belai no chao. Hwnkhe tei kaisa wngkha Bangla o chini bilingual language kwrwi. Pho, je pho mani sakani khwkchwi bai tolani khwkchwi nawi je pho wngkha mani Bangla kokthaio kwrwi. Hwnkhe chini Kokborok khe tongo. Hwnkhe chwng tabok chini Roman script o khe chwng khai mano, IPR o twiwi bo khai mano. Hwnkhe chini bagwi subida je abo Roman script bai swiwani khe subida hwnwi lai khugo. Omo hai khe je kebengmung nukjakmani obo ki kunu notification rijak da kuchuk level ni hwnkhe khe? Abo hwnkhe je Bangla bai swidi na Roman script bai swidi aboni kunu kuchuk level ni swijak kwrwi. Hwnkhe borok to sao Bengali bai Bengali script se. Borokni oro notification kwrwi bai khe chwng swi manai ba. Hai da bana mo swkang si age bo sajak kwrwi, tabuk bo sajak kwrwi. Haphano borok omo tai khe student rokno je porikha rok phuru Bengali script bai swidi hwnmani abo chaya belai no. Nini sinimung khe? Ang khe Madhubi Jamatia, TSF ni president, college ni.